قناة أبو عمران المباركي تقدم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Alhamdulillah, Allar beci beci cúkur ze Allah subhanahu wa taala añáráre neemot ókkol diye, iín ekkánottún aró ekkán dhoóñr, neemot al Islam, neemot al iman, imanor neemot, Islamor neemot, añáráre musolmanor feçot diye de, yiáno boro neemot. Allah saáite bóli kaferor feçot di faitto, zeén niki onorár decór mazé házar házar lak lak kafer ókkol asé, lekin íte basiyóre onoráre aijja musolmanor feçot diye de, yiánottún aró boro neemot duniyar uore ar nái. Alhamdulillah ala neemot al Islam. Yar baade bosór uggúa hótom ói giyé, ar uggúa bosór cúru óiye, ídan añára kessú bafi sinta gorí, bosór uggúa giyé goi de, yiánor mazé añí hál Allaré razi rakkílam né, náki Allaré naformani goijjí, naraz goijjí, yián bafi sinta gorí, zeén niki aijja Rosul Akram sallallahu alaihi wasallamor dustó ahbab ókkole endilla din uggúa zaile dooraito, endilla niki hañdito, zehón niki bóle bicibbar aibó, yar baade niki hañdito de, ya Allah, aijja de amol nam Allaré uçíbo goi, mor amol nam uçíbo, ki loiyóre uçíbo de. Hálake ítara nuwaz dua fakka, imanor mazé fakka, tou baade de dooraito de, atikka ken, yani ebadot bec gorí no gore, hom óiye falla. Allahu Akbar. Ídan añárar hálot hondilla duniya yiánor mazé, añára duniya loi mosruf ói giyói, duniya loi mocgul, ahérat loiyóre beci hom mocgul. Ídan Allah subhanahu wa taala hácor kiyamotor din endilla sual goríbo bondare, hon sairgúa sual, iínor bóle bondattú juab di za foribó. Sual iínor babote añárar nobiye hádisor mazé formar, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لن تزول قدم عبد. Ar uggúa hádisot, لا تزول قدم عبد حتى يسأل عن أربع. Toi kodom hoóde kiyamotor din muúmikká bondaye barái nofaribó, Allahu jalla jalalu sairgúa sual fusar loibó. Sairgúa sual iínor juab di faille kodom muúmikká barái faribó de. Ar juabó sóiyi ó foribó. Ídan sual iín ki onorá fúno. Foóila sual óiye de, عن عمره فيما أفناه. Zibá niki boc Allaye tuáñre diye, masalan, boóut maincóre 60 bosór diye, 80 bosór diye, 90 bosór, 50 bosór, ídan bosór iín tuñí horé hóssa goijjó, boc háyat iín horé hóssa goijjó, Allahu jalla jalalu sual goríbo, hál bálair mazé né náki burair mazé, hál gomor mazé né náki hórafot, hál niki gúmor mazé né náki setonor mazé, ekkán ekkán zarra zarra fusar loibó. Ídan uggúa insanottú báfon sa, Allaye de moré háyat diye, 60 bosór, 80 bosór, ó Allah, háyat iín mui horé felaiyum de. Hál fañs ottó nuwaz cúndor gorí foijjílam né, hár ruzagín cúndor gorí dóijjílam né, endilla niki sadaka wagaira goijjílam né, amru bil maruf goijjí né, maincór endilla musaada bálai kessú goijjí né, hál endilla mosjitor mazé aijja mui taawun gorá forer, hál endilla goijjílam né. Ídan yián sual óibo. Dusára sual hoóde, وعن شبابه فيما أبلاه. Nojuwani thaim uggúa Allar ottú dil añáráre, íba yó horé hótom goijjé, horé hóssa goijjé fusar loibó. Ubá óiye de sual am, ibá óiye de sual hás. Honnúa? Zibá niki nojuwanor thaim Allar ottú diye, 15 bosór lóti balok óiyo, ile 40 bosór fán, ekor 40, duwar 40, íba nojuwani thaim. Íba horé hóssa goijjó, Allaye sual goríbo hár bondare. Kiyólla? Hóssar umoror mazé insane ziyán saá yían gorí fare. Íballa uçá lama nise bekkúlun fuan. Aijja uggúa murobbire nuwás foitto tíya gorá dile, ek sát foriyóre ar fori nofaribó. Mumkin hoccár októr mazé 10 niyot no, 20 niyot foillé edda, íba eddur óran noóibo, kiyólla juwanir thaim de étolla. Aijja hár zagar mazé nojuwan ókkole zedún hás gorá fore gorédde, amma bura buri ókkole hoddúran gorí fare onorá bekkúne hoói faro. Idan hoccár háyat, hoccár umor íba horé uraila, horé hóssa goijjíla, íba sual goríbo. Toi Rosul sallallahu alaihi wasallam ar uggwá hádisot formar, hácor kiyamotor din manúic bekkún goromor mazé, bicí dukkór mazé, bicí sinta fercanor mazé táibo. Zeén niki Allaye Kuranor mazé añáráre zanai der, "إن زلزلة الساعة شيء عظيم، يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد." Ayat ín Allahu Rabbul Alamine Kuranor mazé formaiyé dé. Inor mazé ki hoódde? Zibá niki kiyamotor din zalzala óibo, ibá cai azim. يوم ترونها تذهل. Hoódde ze maiyafuainde gurafuaindóre dud dibo, kiyamotor toóñca dekíyore hálot hóraf óibo dé, endila ferecani sinta fuaindór mala moribo, dud nodibo. Endila cóm maiyafuain, hámil maiyafuain, ítarattú gura hálas ói zaiboi, hálot dekíyore, kiyamotor noona dekíyore, kiyamotor tomacá endila ken buli hoói, fuain hoóde gura hálas ói zaiboi goi. Endila manúic ókkol córak háiye fán ói zaiboi goi. Allaye hoódde, "وما هم بسكارى", tará córak háiye dé noó, "ولكن عذاب الله شديد", Allar azab sókto bicí boro óibo dé, yíanor zoriya maincór hálot endila ói zaiboi goi. Endila thaimor mazé Allah subhanahu wa taala hát kisimma maincóre bóle sáyar tole, sábar tole rakíbo. Intu bútotti hoccá fua uba, zibáye niki nojuwan thaim Allar ebadotor mazé háçai faijje dé óile, Allar ebadotor mazé, Allar taator mazé nojuwani thaim yían hóssa goijje dé óile, yaáni fañs ottó nuwás cúçi nodito, ruza eri nodito, bálai ebadot goittó, bálai ham ókkol goittó, fakka imandar accíl, idan íballa buli sóo hondila Allar utti enam dibo dé, manúic bekkúlun goromor mazé hái hái goríbo, guzoribo, lekin hoccá fua ibá endila hoóde sábar tole Allaye hefazot gorí rakíbo. Honó sába notáibo kiyamotor din, illa Allaye ze sábagan niki banaiyóre dibo, e sábagan kó hádisor mazé hoódde, "سبعة يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله." Hát kisimma manúic, iínoré hoóde Allaye sába dibo, honó sába notáibo dé kiyamotor din Allar sába. Intu bútotti aróggua manúic zibár hoóde kolob mosjid loiyóre laiggá, hámica azan hoóñtte dibo, nuwás hoóñtte foribo, sinta íbattí yían, fikir íbattí yían. Aijja baáz maincé nuwásor thaim ailé bór gorí féla, yaáni foittó mone nohó, ehón nuwás fori aró mottá fora forer niya, azan dilé mottá rokoman azagoi. Nauzubillah. Idan ze manúiccúar bóle kolob loiyóre, mosjid loiyóre thaikka asé, Allah subhanahu wa taala manúic íbaré sáyar tole hácor kiyamotor din rakíbo. Ibá óilde dusára sual. Tesára sual, "وعن ماله من أين اكتسب", íbaye mal hontí hamaiyé, horé hóros goijjé, hál halalottí hamaiyé né háramottí hamaiyé, hál endila hóssa goríbar cót halalot goijjé né náki háramot, Allah naras óde císor mazé hóssa goijjé. Iín ó boro sual. Idan añára hamair, hontí hamair, hín hamair din halal né halal no. Endila aijja hamor mazé nuwás dua forir né, nuwásor thaim ailé náki ham gorát tái zaigoi. Yián ó de, zetará náki ham gorér, lekin nuwás dua noforedde óile, ítarar iín ó de háram óibo, halal noóibo, kiyólla Allar hók adai nogorédde yiánolla. Endila aijja hamaiyóre ainní iín horé hóssa gorír, hál nicár mazé, hál náki nauzubillah burair mazé, hál hórafor mazé, Hál niki Allah naras óde cizot? Yiánor sual goríbou. Sair lombor sual, عن علمه ماذا عمل به. Elóm íbaye kessú tura gorí zainnil, ustaz ól, cék ól, idan elóm ziín zainné, iín loi amól goijjé né nógoré, Allaye sual goríbou. Idan ze tará niki aijja waaz nosiyot fúner, ítarar uore yó foroz waaz nosiyot fúniyóre amól goríbolla. Amól nogorédde óile gunágar ói zaibogói. Aijja elóm hoóde yián Allaye ki hoiyé Kuranor mazé, añárar nobi sallallahu alaihi wasallame ki hoiyé hádisor mazé, iín hoóde elóm, iín zani baade, aijja nuáz dua zani baade noforón, endila ruza zani baade ruza nodórón, endila hoj gorí fari baade hoj nogorón, endila mal doulottá zakat diya fore zakat nodedde óile, iínor sual óibo, iínor hísab kitab óibo. Duniyar mazé maincótti hári fariyum de misá juab diyóre, misá hotá hoi, lekin Allar muúntu misá hotá hoiyóre hári nofariyum. Allaye ódode dóribo, Allaye tuáñlla hotá hoibo, zeén niki aijja duniyar mazé tuñí maincólla hotá hoór, lekin Allah subhanahu wa taala tuáñlla ere hotá hoibo de yián hádisor mazé aiccé. Tuñí loiyóre Allah loiyóre mazótti honó mutorjim notáibo, torjuma goríbolla honíkkare nolaibo. Allaye eénodde hoibó de, "Ó bonda, folana raitot, folana dinot endila endila hodún burai goijjíli, aññí toré sotor goijjílam, monot asé né?" Yiánodde thár gorí dibo. Idan baaz endila edde asé, aiccé de hádisor mazé, toré duniyar mazé yó sotor goijjí, yá yó sotor gorír, tor guná yó maf gorí di félair. Allahu Akbar. Allah bicí Gofurur Rahim. Allar ikká añára ruju ói, Allar ikká firi aiyí, Allar hañsé toba gorí, bosór de giyé goi, bosór areggúa cúru óiye, bosór ubár mazé añáttu toksir fa giyé de óile, yaáni bicí guná goijjí de óile, nizor nofsóre nize hísab kitab goríyore Allattú fana magi, endila Allar hañsé toba gorí, istigfar gorí, yar baade Allah toba kobul goré, endila ze gunágin goijjó, ín bekkúlun bodoliyóre sowab dibo. Bosór zibá aiyér, íbar mazé, ó bosóror mazé ze burai ókkol, hóraf ókkol goijjí, ín nogoríyum, gom ói zaiyum boi, bála ói zaiyum boi, endila niki Allar taat goríyum, naformani nogoríyum. Zetu zetu muúmikká zaidde maanatu duniyaré fiddiyóre ahérotor ikká zaidde. Ekkán theng duniyat, arekkán theng hóboror mazé. Háilla binna cuk kaçi duniyattú zaiyum boi, hóboror mazé ki loiyóre zaiyum de. Ki loi zaiyum de? Endila Rosul sallallahu alaihi wasallam añáráre zanai diyé. Bondaye duniyar mazé mori zailé goi tinnán ham eri di zagói, cúri di zagói. Zeén niki hádisot aiccé, "إذا مات الإنسان انقطع عمله إلا من ثلاث." Tinnán cis bole mori zailé bekkúlun siri zagói. Sodaka jariya. Sodaka jariya mani aijja mosjid bañdí di giyé goi, miskin hána bañdí, yetim hána bañdí di giyé goi, uggúa Kuran wokfo gorí giyé goi, endila gór ókkol wokfo gorí giyé goi, bálai ham ókkol. Iín óilde sodaka jari. Endila di lombor mazé علم ينتفع به, moloi accíla, ustad accíla, cék accíla, maincóre elóm ókkol baçiyóre giyé goi, maincé iín fúniyóre amol goijjé, endila cákirot ókkole ustador wafadar goijjé, iín elómor sowab bekkúlun tuáñr mori baade tuáñr hóboror mazé foóñsibo. Tin lomboror mazé uggúa bála fua duniyar mazé eri giyé goi, fua íbaye maa bafolla hámica dua di façar, "رب اغفر لي ولوالدي، رب ارحمهما كما ربياني صغيرا." Hámica fuain de maa bafolla dua di faça, ze fuain gin niki nekkar óibo, bodkar noóibo, bála óibo, gom óibo, nizolla yó dua goríbo, endila maa bafolla yó. Aijja báfi sai, tiníyanottú honnán añára lot faiyí, alem ói nofari, endila sodaka jari dibolla yó nofari, miskin de tolla, gorib de tolla. Idan uggúa fua banaiyóre nofarim duniyar mazé, fua íbaye añáráre saájjo goríbo, mori baade ze duagín di façaibo, iín añár hañsé foóñsibo, toi aññí hóboror mazé, cántir mazé tákiyum, sukunotor mazé tákiyum, Allar rahmotor mazé tákiyum, fuaindor dua borkote maa baf bole hóborot, endila kiyamoto, hácoror dino, endila aramot táibo, sóit táibo, bálat táibo, honó sinta ferecani no táibo. Idan eddúror mazé aññí hótom gorír. Iín sairgúa sual Allahu Rabbul Alamine bondare fusár loibo de kiyamotor din. Iínor sualor juab di faijjí de óile kodom mumikká barái fariyum. Idan hoiyí de iín onora buzí faijjó buli acá gorír. Incáallah, waaz fúniyóre keéngorí amól goríyum, yiánor mazé añára sinta ferecani goríyum, amól gorí faridde óile Allar dhorattí basi fariyum. Allah subhanahu wa taala bekkúnor guná maf gorók, endilla bekkúnor maa bafor guná, dada dadi, nana nani, endilla musolman bái bonaindor bekkúnor guná maf gorók. Zetará añár waaz fúner, bekkúnor Allaye dilor mazé eklas foida gorí douk. Allalla buli fúnon, Allalla buli amól goron, hoóiyaré yó, fúnaiyaré yó amól goríbolla toufik douk. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.